भव्या गारो, पिछले साल Yes, sir. मार्च में ही मैं उत्तराखंड के मुखवा गांव गया था। Oh, और yes, sir. अब तो आप देख करके आई हो। सचमुच में बहुत ही खूबसूरत गांव है। अच्छा, Yes, मैं sir. It was जानना very चाहता हूं, beautiful. क्या आप लोगों ने गांवों में अपनी उम्र के युवाओं के साथ मुलाकात की? उनसे किस तरह की बातें, उनकी क्या जिज्ञासाएं थी, क्या जानना चाहते थे? Yes, sir. Before that, I want to share that one thing in this beautiful part of this program was we met different young people from different states. We spoke different languages and came from different culture. But within few days, we became close friends and like a family. Here we came as a strangers, but left as a one family. Sir, that is the real vibe of India. And at the same time, here people often say India is diverse, but in this journey, I really felt it, sir. And coming to the youth in Harshil Valley, we met different people through my Bharat registration drive. Here they interacted with us and they treated me like their own sister, sir. And they just they shown love to me and just give some flowers to me also. And we just interact with them and they asked me that how you came here and what was the process, and I explained about my Bharat to them because I have personal experience from my friends, sir, because we visited so many places in these 7 days of program, and I shared the pictures, beautiful landscape of Neelang and Jadung Valley, beautiful apple orchards. I shared the pictures in my Instagram, and it has huge response from my friends. And here that was created major FOMO from, like, they started fear of missing out and started like how you went, and I just explained about my Bharat, and someone said like how lucky you are, and said I am so jealous of you, Bhavya. You left without us, like that. The people are messaging me, and I said I just shared the link to you, but you no, you are not showing interest. But now they are after this thing happened, they just log in into my Bharat also and said next time I will came with you, sir. This is the interaction we had with youth and my friends also, sir. आंध्र में तो ठंड होती नहीं है, वहां तो ठंड बहुत होगी। उस ठंड में कैसे रहना हो गया? इट मस्ट बी वेरी कोल्ड देयर। और दूसरा, वहां सूरज बहुत जल्दी निकलता है, सनराइज बहुत जल्दी होता है। तो कैसे मैनेज कर रही थी आप? Yes, sir. We are the people living in 30 to 40 degree of Celsius. But here in Harshil Valley, it was 5 degrees Celsius, sir. We just feel there was a little bit fear inside me. How are we gonna survive that? And after reaching that, but some of the like my birth officials give some kit to us to like jacket, whatever it is, and there was the different type of clothes was there, sir, to wear. And but it's not like there is not that much different, because there is some bed sheets and clothes which was made by woolen, and also visited some handlooming places where the woolen crafts did happen. It was such a great thing, and we just wear gloves, caps, socks. What we just became like a one army man, like jacket full of green color jacket and full of gloves and trekking shoes. Whatever it is, it made us so warm, sir. भव्य गारो, आपके हिसाब से उन लोगों का लाइफस्टाइल आप लोगों से कैसे अलग था? आपने क्या ऑब्जर्व किया Yes, अबाउट देयर लाइफस्टाइल? yes, sir. So here we are the people. We feel sad for little things, but after the 7 days program, here we just visited different villages like Mukhwa, Dharali, Bhagori. We interacted with the people. They are so humble and down to earth, and they just shown love, care, and with a smile. Always they are smiling like that. And we visited Dharali also, where the landslide occurs. And I interacted with one of the people. Like, it was very hard to live here, right? How you are living, like it was happening, landslide was continuously happening, right? So how you are staying here, like that I asked it. They just answered me with a smile. It will happen, but if we will go from here. It was a native place of us. It was the birthplace of us. If we leave, then who will stay here? Like that, they answered. At that time, I realized that how people are so confident here.
there are hardships, so many hardships are there, so many things are happening, but they are staying here with lot of confidence. That's the thing I learned from them, sir. अच्छा, वहाँ के लोगों का डांस बहुत स्लो होता है और बहुत रिदमेटिक होता है। आपने डांस वगैरह सीखा क्या? అక్కడికి డాన్స్ చాలా స్లోగా ఉంటుంది, రిథమ్ ఉంటుంది. Yes, sir. The dance was very slow, and in our last day we had cultural activities also. Here we saw some of the cultural activities. The Gadwali song they played, and some of like they danced for that. It was like slow motion. First we felt like why these people are just moving like that. After that we sing with rhythm. It was feel like very good dance. In our state we had like and I'll say in Telugu it was a natu, like full we will dance with full of josh and we just get tired. But there it was slow motion with a rhythm, sir, which felt like a meditation and peaceful thing. We just felt like we just went to dream and we just seeing like that only. There is no that much hard and not like that, and just we are like dreaming and seeing them. They are just dancing like with a slow motion. We are also dancing with like that. भव्या गारू, आपसे बात करके ये भावना और सशक्त हुई है कि मेरे देश के युवा के लिए सबसे पहले देश है. द Yes. वे यू हैव अपहेल्ड द स्पिरिट ऑफ एक भारत श्रेष्ठ भारत विल इंस्पायर अदर्स. अच्छी बात यह है कि आपने खूब मौज मस्ती की. सही में आपकी रील्स देखकर तो आपके आंध्र प्रदेश वाले दोस्तों फूंगों में आ गए होंगे. ऐसे ही हमेशा प्रसन्न रहे. बहुत बहुत बधाई. चलो अब और किसी से बात करते हैं. किससे बात करनी है अब? बहुत धन्यवाद भव्यश्री जी. अब मेरा अनुरोध है अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह से हमारे साथ जुड़ी माय भारत वॉलंटियर सयंतिका मिस्त्री जी से कि वे अपना अनुभव हम सभी के साथ साझा करें. Namaskar to Honorable Prime Minister Sir. My name is Shayantika, a proud My Bharat volunteer from the very beautiful Andaman and Nicobar Islands. सयंतिका, अभी तक जितने लोगों से मैंने बात की, मुझे लगता है आप यंगेस्ट वन दिखती हो. सबसे छोटी हो Sir, आप. I am 21. अच्छा सयंतिका, आपके विषय में बताइए. और दूसरा, आप किस गांव में गई, कैसे गई, Sir, सबसे कितना सर, कठिन सबसे था वहां पहले पहुंचना? जी सर. सर, सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करूंगी कि आपने माई भारत पोर्टल जैसे एक वन स्टॉप सोल्यूशन के बारे में सोचा, जिसमें मेरे जैसे 2.5 करोड़ युवाओं को मौका मिला कि वो खुद भारत की, अपने देश की आवाज बन सके. और इसी के अंतर्गत इस साल हुए विकसित वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम 2026 के अंतर्गत मुझे मौका मिला बॉर्डर विलेजेस में जाने का, और मुझे मौका मिला बहुत ही खूबसूरत मान विलेज में जाने का जो लद्दाख में है. सर, 0 फीट से अचानक 17,000 फीट जाना मेरे लिए एक बहुत ही नया अनुभव था, और वहाँ की क्लाइमेट कंडीशन भी हमसे बहुत अलग और बहुत हार्श थी, और हमें एक्लिमेटाइजेशन के लिए 5 दिन दिया गया था, और एक्लिमेटाइजेशन के पहले दिन मैं थोड़ी बीमार हो गई थी. पर माई भारत की टीम ने, जी सर, पर माई भारत की टीम ने और आईटीबीपी के जवानों ने मेरा बहुत ध्यान रखा. और इसी में से मैं एक छोटा दिल को छू जाने वाला इंसिडेंट शेयर करना चाहूंगी. जब मैं बीमार हुई, मेरा ऑक्सीजन लेवल ड्रॉप हो रहा था एक्यूट माउंटेन सिकनेस के कारण, तब मुझे आईटीबीपी के हॉस्पिटल लेकर जाया गया 5th बटालियन से. तब सर मैंने वहाँ डॉक्टर को, आईटीबीपी के डॉक्टर्स को कॉन्वर्सेशन करते हुए सुना अपने ही जवानों से कि हम आपकी बाद में चेकअप करेंगे, पहले हमें इस बेटी को ठीक करना है जो हमारी मेहमान बनकर आई है. इससे मुझे पता चला कि हमारे आईटीबीपी के जवान ना सिर्फ हमारी बॉर्डर की रक्षा करना जानते हैं, बल्कि उनके मन में उनके देशवासियों के लिए भी कितना प्यार और कितना केयर है. सयंतिका, आपने अंडमान निकोबार से लद्दाख तक की यात्रा पूरी की.